Шупашкарти урамсене ҫутӑпа тивӗҫтерекен вырӑнсенче юсав ӗҫӗсене малалла тӑсаҫҫӗ. Пӗлтӗр 30 кил-ҫурт таврашне ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Шкул проездӗнчи ҫурт ҫывӑхӗнче халиччен пӗр ҫутӑ та пулман. Тӗттӗм вӑхӑтра ҫынсем кӗсьери хунарсемпе ҫутатса ҫӳренӗ. Халӗ вара урам картине ҫутатса тӑма икӗ лампа лартса парӗҫ. Вӗсем валли бетон юписемпе хунарӗсене пӗлтӗрех туса панӑ. Ҫуртра пурӑнакансем ҫакӑншӑн паллах савӑнаҫҫӗ. Тӗп хулари ҫутӑпа тивӗҫтермен ытти урамсенче те ӗҫсене туса ҫитерӗҫ. Пӗлтӗртенпе ятарласа 500 лампа илсе хунӑ. Шкулсемпе стадионсем ҫывӑхӗнче те татах та ҫутӑрах пулса пырать. Виҫҫӗмӗш, 63-мӗш, 54-мӗш шкулсен лаптӑкӗсенче халӗ каҫсерен тӗттӗм мар. Паянхи куна пӗр шкулта урамри ҫутӑсӑр юлман. Халӗ вара хулари ыйтуллӑ адрессемпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче совет вӑхӑтӗнчи тунӑ ҫурт лаптӑкӗсем. Унта малтанах ҫутӑ вырӑнӗсене лартма шутласа хуман пирки йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Коммуникаци ӗҫӗсене пурнӑҫланӑ май йывӑҫсемпе туратсене чылай касса татма тивнӗ. Кӑҫал урамри ҫутӑпа тивӗҫтерме 3 миллион тенкӗ яхӑн уйӑраҫҫӗ. Подрядчиксене палӑртнӑ, кӗҫех ӗҫӗсене тума пикенеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.